E aña aki Medicosmetics ta cumpli nan di 5 aniversario. Cu Garnier Beach Cleanup, tur aña por tuma nota di un crecemento den registracion y esaki ta positivo den ambos banda. Garnier ta un compania cu ta duna hopi di su banda pa cuido di medio ambiente. Medio ambiente ta importante y pa nan y p'esey mes kier contribui hopi mas. Y un di e tareanan di nos no ta solamente pa bende nos producto, pero sino tambe pa yuda conserva nos isla di un cierto manera. P'esey tur aña aki nos ta haciendo e beach cleanup y tur aña tin un area cu ta e area di Grapefield. Awor, pakico Grapefield? E area turistico cu unda e hotel ta, hopi biaha, e hotel mes ta take care caba di e beach, door di nos turismo. Sin embargo, e area di Grapefield ta un area cu no ta wordo limpi hopi biaha, tin mas compania si ta haciele, pero e un area hopi dificil tambe pa mantene limpi, mirando cu hopi di sushi no ta sushi local. Sino hopi di nan ta plastic, boter di plastic cu ta bini for di otro parti na rond den Caribe. Anto, hopi dificil tambe pa mantene e area, pasobra si nos bay pone un net, por ehempel, na e area eynan, bo ta bay trece e piscanan cu e bestianan di lama, bo ta trece den peliger. Los di esey, nos ta combin'e cu algo, nos ta bisa un goed doel. Nos tin 5 aña caba ta trahando hunto cu Tortuga Aruba. Anto, tur aña, 2 luna, di april pa mei completo, cada compra cu e persona haci di of di nos shampoo of di styling, 25 cent lo ser dona na Tortuga Aruba. E aña aki, mirando cu nos 5 aniversario, nos a agrega un instancia mas, cu ta BirdLife Conservation. Cu tambe, den mesun area eynan hopi di nos paranan ta pone nan webo, pero ja, nos no por yega door di national, sino nos bay atrobe destrui parti di naturalesa cual nos no kier haci. E beach cleanup dia 7 di mei, esta diadomingo awo. Tur aña y semper ta e diadomingo despues di Dia di Mama. Lo enfoca pa haci limpi unda ta mas importante pa e tortuganan. E caminda ta keda liber pa naturalesa por sigui su curso. E area di Grapefield ta un area unda e green turtle back ta pone su webonan, kiermen eigenlijk nos ta prepara e beach pa ora e tortuga subi e por pone su webonan trankil y pa ora e tortuganan sali nan no pega den plastic of nan no come e plastic, esaki ta hopi peligroso pa nan. Ainda tin oportunidad pa tur esnan cu ta interesa di duna un man pa participa. Gruponan por prepara y inscribi. Y tambe por yama.